on the track. Sick with it. Let's go. On the track. Let's go.
Ia e whaatalo whātu i le pa ia mana mamalu si o tātou tunuu, i le nei fo ia fiafi, ia ma le tātou poro kalame māsani le a fo i ua amatalia, i le a fiafi o le asolua, le asolua sa fulu ma le lua o le māsina o me, ia i le nei tau sanga lua afi sa fulu ma le valu, e whaatalo whaloa i atuaila, i le pa ia ma le mamalu si o tātou tunuu o lo whapena, ia ona a vea pea le tātou wala leo, le Samoa Radio tala ave ma le TV tala lasi, ia e whai mau tau pāanga i tutonu o maota malawa, ia po so se vai panoa foi o whapena, ia ona whaonga ina mai ai le tātou wala leo, ia ma le tātou mawhutanga māsani, le ewa evanga ma tau sala o le afiafi, ia e whaatalo whaatuaila, e sasunga i whawhiangainga mo tau whalitua, ia le ngata foi lea, ia o le pa ia lasilasi o tua asina sina i tina mata mama tutua o si o tātou o tunuu, ia o loo lato o whaia pia le mata whaioi o le tālo sia o whiau mga luenga, ia a tama whanau o si o tātou o tunuu i le aso, ma le aso, ia e le ngano foi o na whaatalo whatu, ia ma whaafeilo i atu i a tātou pāanga māsani, ia i lato umalava, ia o loo mafuta mai lunga o le tātou ala leo, ia ma le tātou po kalame māsani i a fiafi o asolua. Ia, le ngata fo i lea, whaafeilo i atu i whanau, e tari tonu lo whapena, ia ona manuia o tau le whianga iai ma utou wa o onga, ia ma lo le ona sai, ma lo fo i le tau a tai ati o tau whanau, ia ma le tau anga i lea onga, ia, le ngata fo i lea, whaafeilo i atu fo i si o tātou tunu o e pa au mai, ia ma ua tu vai mai ma tau nuu manuia mai i lau whanua o Aotearoa mai si o tātou tunu pele i Samoa. Ia, ma lo le malanga manuia, ma lo fo i le tau a tai. Ia, ia le atua le ua tau nuu mai whanua. Ia, tari tonu, ia o maua fo i sifai ngā ma lo longa fia fia. Ia, ai le ngā tei lea, ia va ai le malulu. Le anga o le ua tau nuu mai au tau fai ngā malanga. Ia, ua fia ngai fo i le atu nuu nei. Ia ma le malulu o le tau, ia o lona winga, ia lava ia la ei, ia ma mana tua ewa ai pele, le palankeki, ia e wha mawhana whanai a au, ia pe a whai o malo lo, ia e le ngata fo i lea, ia le ea ma le tau o le nei atu nuu, ia maua singa wha asiri ngā malosi, ia o tō whai ngā malo longa maasi e singa mai foi, e le nei foi atu nuu lo wha pena o na whai ma nuu o mātou leo wau mau ai ia, le nā le whaatalofa ma le whaafeilo i atu si o tātou tunu i le nei fo i a fiafi ma le tātou porokalame māsani le vai vanga ma tau sala o le a fiafi ia e wha marurua tu fo i si o tātou tunu o na ua le paau mai ia le tātou sui māsani le tau sala mai Amerika le tamaitai o SFO Leni ia ono o lo tuatuangia fo i whiau mga aluenga tuatuangia whale a inga. Ia e la lea whaina leo le a tātou mafuta mai vai vātu i le nei a fiaf se ia pā ia le tū la e iwa ia po le tū la a fole iwa le anga le o whaisina tu ai o le tātou pulukarame. Ia ma le tātou mafutanga le nei a fiaf ia le taimi māsani lava le nei. Ia tari tonu foi o na ua mau popo ane i tonu o maota malawa. Ia ma whai le tāpua inga foi a vei le whaafitai ma le whaamanu i lo tātou matai sili. Ia ona ua whai uina manuia whi au ngā luenga. Ia e ngā tai lea o ngā nai o tō walo ma whanau i le nei. Ia so ia whapena fo i lasa manatu e tatala tu ai le tātou pora kalame le nei a fiafi e ni nai vi inga fo i lea pe se lua pe tolu. Ia ona tātou tala a whai mea wha solo ai fo i lea i le tātou pora kalame le nei a fiafi. Ia le pesa le nei whai mai o oe le tupumoni i o Iesu al tupumoni. Oh
so ona oli nei ma le tātou pesele nā mai le au talavou e whakasa i tula ele. Ia o nai vi inga, ia manai pesenga fo ina pei o na whaailo atu. Ia tāwe ai leo le whaafatai ma le whaamua ilo tātou matai sili. Ia ma le tiritonunga sa whape nao na manuia whi au mga aluenga o le ne yaso. Ia ale ngata fo i lea, ia o nai a tātou whanau. E le whianga ia i la tō maua. Onga ia o lea ua o tilo atu, ua to e sa fulu ma le fitu minute, ia ona tā leo le itu lai fitu. Ia ai ai pele tele tanonga, ia o loo whapena ua māpuane i maota malawa, ia i whi au mga aluenga le ngata i lea, ia ua whaapoto mai fo i le ainga i nei whanau, ia whaile tāpua inga, ave le whaafetai i lea tua, ia ma le kuka la ua sauni mai tina, ia o le sifo i a inga o nai kuka ia tama o se mea mana ia tele ia awa e mana ia fo ila le whaaso atu tūlanga lea ia wapi o tātou i Samoa ia le na e alu ata ma ia e ngalue mai i le maumanga ia po le a ngai atu fo i tai e sa ili mai se ia po se mea whapena mai le moana ia a o tina la wala tau ia e tapua ia atu tono le o ainga ia ma sa eule kuka no na winga la ia ka fe vo ia se kuka na ua fai ole nei fia le aso lua la fo o le na o fa o le mea mali ia vani le fa fonga le tunu ia o le to inga tu langa fo le ko fa longo fo i le to tele o wo fa pe se kuka le lo po le me a kuka so le winga tala fo le fa mai so le o le lo po kuka so o le moa kuka so o le ama le ia ai te lo o fa pe so walu e so se po le asisi matai ai fo ile ese mai i le weekend la fa mo le fa o te alu vai pe maua ia vana le fa fonga tunu ia si pipi ia ai ke so le ke ila wo text mai le sia wo nga fa mai te lo o i o tara ma wai ia o fa pe o na walu e su e mai si pipi e fa else to na ia so sa ia ai pe ta yani ia a ka o ki on me e nga mau ai ia si pipi so le wa halu wa o mana fa tau tanga tau te o atu le ai se me ia nga sa o ro tala le sto ina ia fa ro fa yang ia le nana fa ai fo se kuka au le ia tinana e fa ile nei fiafi ia le na fa mau popo ni lo le ainga ia pe lava na o fa so atu o le taimi lava le nei e mafuta ai ainga tala no ai ta mama tina pe fa pe i mai le aso i nai fa nau ia matato fo le fianga ia i manga luenga le ngata ilea ia o se fa afita i tele ia tina mama tua le na sa fa amuli atu i tu tonu lo tato fale ia a o fianga i tato ma fe au manga luenga ioi fa nau ave fa afita ia ta mama tina matua wa nai fa pe a tato lai na le no fo ta mama tina matua le fale ai tau te ilua fa nau ia o ina le sa wele manuia ia o le no fo ta pua i mai o ta mama tina matua i tonu o tato fale ia e o tato le a onga ia e fo i mai la ia mana tua fai sau fa fitai ia ta mama tina matua iwe fai ia sau fa fitai lava mo ta pua ia tu ia a o alua ule a onga ali ta mama tina matua ia le ngata fo le na a fa pe fo i lo fai ngaluenga mami ia fai fo i fa fitai a mami ma lo fa fitai mami mo kuka so le o le makua o le vai ke loa kua i le matua au le o le kuka le na fai ia le na pe ona o fai atu ia le o to eva minute ia ona tale o le tu lai fitu ai lona winga o lo mo o miel fia fa fonga mai musika ia se ai vai ai ngole fia ia le na from Richard Parker ma le tatou peselea ia e te tala atu ai fo i la tatou fa fia nga musika o le fiafi ia o fa nga solo vai ainga ia le na Straight from down under. Come on, RP.
relationship like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped. But I always know that love is blind, yeah, that you and me could never be entwined. Oh, now I'm sitting here reminiscing, it's a distant memory. You left me behind and broke this heart of mine. I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Oh, baby, you left me behind and broke this heart of mine. I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. I know it's for real. I wish time stays still. Baby, Baby, Why from Richard Parker. Ia le nā te talalo ia tua ia tātou whaafia fianga so I whewhaloi. Ia o le tātou e vaivanga mane mawhutanga I le nei fo ia fiafi. A o tātou le I o loa la ia se I tātou whaatalo whātu. I le mamalu o se tātou tunu le ua mawhuta mai. Ia o lea lai fia whaatalo whātu ai I le sunga ia o Feira, le fale tawhilele malo le soifo manuia. Ia le ngata fo I lea o le sunga ia molo mata wheo, whaatalo whātu le sunga ia Jacob tui sa emo, malo lava le mawhuta mai. Whaatalo whātu fo I le sunga ia TP Akiripa. Ia le nā le ua mawhuta mai, whaatalo whātu fo I le sunga ngafa ia Kalai. Ia le tausala ia Samantha Morris, le ua mawhuta mai fo I le tātou Porokalame, malo whaafutai tele, ia I le mawhuta mai. Le ngata whai lea o le tausala ia Candy fo fo I vau ese. Ia leo fo ua mawhuta mai le tātou Porokalame malo li ile mawhuta mai te ia te o le tausala mai Australia. Ia vai malanga pupu uanga le lei, ele lei al wha mei mai mo koe. Ma vave koe wha mei ia kua, ia le lei malo a. Ia al wha pena fo in wha tal whatu, e le awhionga ia taima le langi fui fui ele kana. Ia le fo ua mawhuta mai le tātou Porokalame. Whatalo whatu fo I le sunga ia le auta so na ita le auta le ua mawhuta mai all the way from Samata. Ai so le Fe le famous sa Samata le mawhuta mai Samoa. Ia mano. Malo le mawhuta mai. Le ngata fo I le whaafeilo ia tu I sio nephew ia tau e lia fala. Malo lava le mawhuta mai birth I Australia. Ia le ngata fo I lea whaafeilo ia tu I le tausala ia Moira to Mata Holland. Ia le ngata fo I lea ia o Lauititi Filituna lea fo I mawhuta mai. Tali tono I mawhuta mai ia Lauititi I se vai mea o whaapere o Hastings. Ia o ina se vai engo ina leu te iloa le mawhuta mai ai I le sunga ia Lauititi Filituna. Ma lo lava ia te o le tausonga le mawhuta mai. Ia whaafeilo e te fo I lau sunga Georgie. Welcome to our show tonight. Ia le ngata fo I lea o le tausala ia malai mā mea. Ia le fo I ua mawhuta mai le nei fiafi. Whatalo whatu I le sunga le li whasala lau. E ia a whaese eis a kia le ua mawhuta mai. I le ngata fo I lea. Whawhelo I atu I le afiafi mā namanga luenga. Mā lo lava whawhutai le mawhuta mai. I le ngata fo I lea whawhelo I atu tausala ia mā ina so e le ua mawhuta mai. Ia, ma le tausala foi po le sulas mai tai whai a onga ia Carol Glapp, ia le ua mawhuta mai. Whaatalo whatu foi lau sunga le tausala mea atua e Sarah Faumuina. Whawhutai lava mo le mawhuta mai le tātou Porokalame le nei fiafi.
Whawhelo i atu ia Anisi Hans Pauli. Ia le ngata fo i lea. Welcome to our show tonight via Ataria Rita Roberts. Thanks for joining us tonight. Ia, se umaka aku se pese mauni ma uko. Ia whawhelo it's fo i le sunga ia Toma Repo Savea. Ia le ngata fo i leo sunga le whaiwhiau ia James Bruce le fo i ua mafuta mai. Whatalo whaatu le tausala ia Sosefina talavou le ua mafuta mai. Whapena fon whawhelo i atu ia Canaan Bonifacio talofa dia. Ia whawhatai le mafuta mai le tātou Porokalame. Ia le ngata fo i leo le so ia KP le ua mafuka mai. Mano KP. Vai la fo ua mafuta mai lunga ta masalo a ola ia lunga i o ia nga. Whatalo whatu fo i le sunga ia Siava Peace au mua na whatali. Ia le ngata fo i lea o le sunga ia to manga Eli Tavita tonu mai vautai lea ua mafuta mai. Ia whatalo whatu fo i le sunga ia Tamatua Loto. Ma lo lava le mafuta mai le tātou Porokalame. Whawhelo ia tu fo i le sunga ia Kamuta Taomi. Ia lea ua mafuta mai. Ia o le mafuta mai le sunga ia Kamuta Taomi. All the way from Whangawhau i Savei. Ia malo whawhatai tere le mafuta mai le tātou Porokalame. Ngā ngata fo i lea whatalo whatu le sunga ia Dang. Ia ma le sunga ia Alofa Leota Saipele. Ia le ngata fo i lea whatalo whatu ia Polu Sau Foi Tamiliano. Ia lea fo ua mafuta mai le tātou Porokalame. Whatalo whatu le sunga ia Poula Jant. Ia lea ua mafuta mai. Ia le ngata fo i lea o le tātou Pāanga Masani. Ia le sunga ia Filipo Leolahi. Ia lea fo ua maita watu. Ua mafuta mai le tātou Porokalame le ngata fo i lea. Ia whatalo whatu le sunga Richard Arsili Sherista. Ia malo cousin. Malo rava le mafuta mai le tātou Porokalame. Whawhelo ia te fo i le sunga ia Isa Daniel Saleutongi. Malo lava whawhatai le mafuta mai. Ia ma le sunga ia Vaonga William Akin. Ia o tātou Pāanga na ua toa tele. Ia lea ua mafuta mai le tātou Porokalame le nei fiafi. Ia ile manatu wa le ua minute o te ai nei tu lai fitu. Ia o lo whapenala wana whea ngaisi o tātou tunu o ma vai ainga o le fiafi. Ia ma mafutanga fo i tutonu o maota malawa. Ia ma ainga ua mawale nei fiafi. Ia e whatalatala noa po wafo linga sa iai le whanau ia o onga. Ia ma manatua e nei whanau. Ia nai o atu manato mea onga e whai. Ia se i manatua ne la tau. Whaava noa atu iai sina awhai tu la. Ia e whesosoa ni ai a lātou mea onga, ia o le i mālo lo. Ia le ngata fo i lea, ia a iai le manatu o le a wha pa o atu tātou musika. Ia o le mea kongwanga le whinangalo ai o tau. Ia e pōpō māli ai vai ai ngole nei a fiafi, a mai a po le awha le fitu. Ia o na maua fo i leo se awa noa e whai e sina tātou tamai whaasoa. Pe mānei pe tātou tilo le tu o onga. Ia awa o lea e lumana i le vai aso fou. Ia o le whamanatuina fo i o le tātou ngangana. Ma le tātou ngano. Po le Samoan Language Week. Ia le vai aso fou pe apu le alofa le atua tātou te au lia manamanuia. Ai mua nai a tātou Pāanga o malava. Lea ua mafuta mai. Ia ma lea fo i ua whaafeilo i atu i ate o tō uma. Ia o le musika lava. E na i ele fiafi ia te maa ma le tātou pese whai mai ngā lue sa o ngā lue i le whaatoanga ia e eva mai ai le nei fiafi. Toina i se patu
Tia maa le tātou pese le nā sa o ngā lue i You've le got whātu to anga try iu e le with ula me mai and vai keep ngā le going. wha mai sole. Whako anga e ai Want to vai. go, my E le potatoes. le ia le whai ma whai se whātu anga i tua ane o lo mau tamano lawa. Ia ke kua ia ia. Ia maa ngai ia vai ia wale ula le pese wai o le maa na ia i o le pese a le e wha le o ngā i mai e le vai ngā le. Ia le lei malo o le afa ngā solo te pea tātou musika. Ia mō vai ainga o le fiafi. Ia a mai ele pe ona o faso atu. Ia po le afal fitu. Ia ona fai leo sin tātou faso. Wa le o mafuta mai vaenga leo Filippo ma Candy. Ia le na. Soso mai ia. Yo, it's like that king. Another one. Hey, Tini Samoa. This song is for you. Ata mai tene. Sumai te besi. Sili na olina. Ile ma e tene. Awe ke mole. Ia na amumaya oe. Oke ai fika. Se ma e subasiva. Awe ke ile amumama. Le amshimi ole le fiana. Ata pe ai tene. Ata oe la opele. Ata
Love King, ma le tātou pesele nā ata mai, lo, nei a fwoi sia musika, so ia whātalo whātu lea ua mafuta mai fwoi le toa tele ona ia tātou paanga, ia mai au se tā lia, i tā lofa i le sunga ia Rasta Tuila Epa, ia la ngata fwoi lea, o le tausala ia Mata Celestina Tupuola, ia le ua mafuta mai le tātou Porokalame, ia lo le soifo manuia i lau sunga le tausala, yeah, Serafina Nansen Nono, yeah, all the way from Brisbane, I Ausitalia, le mafuta mai le tātou paanga lea. Ngata foi lea o le tausala po le sunga ia alofa leota saipele, yeah, whata alofa atu, good evening, Fire Debbie Clark, thanks for joining in. Yeah, le ngata foi lea o le mafuta mai, yeah, le sunga ia la whai matamua, whaitalia au nese, e le tātou Porokalame all the way from Sydney. Ma lo le soifo manuia, ia ma lo fo i le mafuta mai, e le nei a fiafi. E le ngata fo i lea, whaatalo whātu le sunga ia atapana lau, ia lea ua mafuta mai le tātou Porokalame le nei fo i a fiafi. Toa tele ana ia tātou paanga, ia mafuta mai Australia, le sunga ia Ngasitoto, au i matangi Misasia, ia le fo'i e mafuta mai I Brisbane I Ausitalia, le sunga ia Filippo Leolahi, ia o le fo'i e mafuta mai Australia, io e maanga, ia io pese le ngā wakua li po. Ia le ngata fo'i lea, ia o lo o whapena o na mafuta mai, le sunga ia Malava Aloniu, ia le ngata lea, ia le ua mai tawatu, mafuta mai fo'i tausala ia Ana Leutongi, ia ono mafuta mai Sydney I Ausitalia, o le sunga ia Filippo Leolahi, o le mafuta mai I Melbourne. Ma lo lava le mafuta mai le tātou Porokalame ia, o le musika lava le fia whaafonga mai ele tunu, ia a wā lava vai vanga, tau mawhatanga o vai aingo le fiafi, ia ma whaatala noanga manai whanau. Oski Ben ma le tātou pesele nā, la pele e au alofa atu ai la le tātou Porokalame I a tātou paanga o malava mai so se vaengo Ausitalia.
tātou pesa na le tau sala Samoa, mai le tau sala ia Kaylin a Kelly. Ia, whawhelo e atuai lai nisi o tātou paanga le whatu a māua mai le tātou polokalame. Ia, le sunga ia Joe a Bete, le e saunoa mai. Ia, o le whatalo whatu nena, ia maa loho lama le soifua manuia. Whatalo whatu fo i le sunga ia Lua, le sunga ia Lennon wha mausili malona whaletua ia Lua lo mo mafta mai. Yeah, all the way from the North Shore. Rape nā fo in whawhelo i atu le sunga ia Martini Lutelu, le e mafuta mai le tātou porokalame, le tau sala ia Ana Tele, Basi Afuvai, ma lole mafuta mai. Ia le fo mafuta mai le tātou paanga māsani, le sunga ia La Faele Fesolai, ma lo lava whawhatai le mafuta mai. Whaswhelo i atu foi i le tau sala ia, o ia le ai mafuka mai o Filippo, sone. Non so ifo manuia Filippo. Ia, le ngata fo i leo le tausala ia Tiana, murianga leo ua mafuta mai. Ia, i le pitonu leo ma ngele, ma lo whawhitai tele. O manatu leanga o lea e ia tātou paanga e le ni Samoa. Ia, o le whai le tātou wala leo, ia, ma a lātou paanga e eva i fo i lea fiafi. Ui lava nai leo malamalama. Ia ai pieto o tele ai whai a o ngau la tāo. Ia le nana, mo lea lala tātu pese lea mo outou. O lo mafuta mai ia whai Debbie Clark ma whai Ataria. Ia whai Janelle o lo mafuta mai le tātu por kalame le nei fiafi. Ia ai le ngata fo i lea. Ia o le staff atoa lava la ale a onga lea whata ita i Kids County i Calvin Road. Ia ma ngele. Ia ma i Man Road lea o lo mafuta mai. Ia le pesala nei from Whitney Houston. Ia e wha mai e uto au le nei fiafi. Ia ma le tō mafutanga i lunga le tātou ala leo. Le Radio Samoa tala ave. Ia ma le TV tala lasi le nei fiafi. Welcome to our show tonight. Strikes upon the hour and the sun
Elena, I want to dance with somebody. Yeah, mai le te mai tai le na Whitney Houston, whapena o na tai nātu mō tātou paanga fo ia. Ia, le oni Samoa. A o loo whai pia mō lātou le fia futa mai le tātou polo kalame. Ia, ilunga le tātou ala leo le Samoa Radio Tala Ave, ma le TV Tala Lasi. Whawheiloa i atu ia tātou paanga i ftu a mafuta mai. Le sunga ia la whaele fisolai. Ia, whatalo whatu i le tausala ia o hana ma tautia la vei ti ngā. Ia, le ngata fo i lea. Ia o le sunga ia Saulo Tonga Jerome alofi pō. Ia lea ua mafuta mai le tātou polo kalame. Le ngata fo i lea. Ia o le tātou paanga masani le sunga ia moe whamuina. Ma lo lava le ono sai ia ma lo fo le mafuta mai. E le tātou polo kalame le ne ia fiafi le tausala ia Candy. Ioi, ia, o le isia tātou sui whasalalau. Ia, tonu e maus taimi tātou tu e whei luai. Ia, le ngata fo i le whatalo whatu i le sunga ia sayanga. Ia, le ai mafuta mai i se vai mea Wellington. Ia malo mafuta mai le tātou por kalame le ne ia fiafi. Ia, mo o ngā lo whalava mo utou mo le mafutanga. I le tātou wala leo le Samoa Radio Tala Ave, ma le TV Tala Lasi. Ma le por kalame o le taus e vai vanga. Ma tausala o le afiafi. Ia, lea ua, te alai titi lava le tu lai fitu. Ia ono na winga o lea sa avatu le manatu. Afale fitu. Ia, mana ia sing tatu tamai whaasoa. Ia, po lea fo ini mea o tutupu i tatu o tunu ule nei vai taimi. Ia, le ngata fo i lea. Ia, o le tūlanga lava wa o le tele lava o le tatu whaasoa. Ia, pe ia avatu lava lata whaasoa ono o le tūlanga. I le ngā luenga o lo tanga luea. Ia whaafai ngōwhia i fo i leo na maua tuai. Ma se fisosoani mō nai o tātou mātua. Whaatalo whātu i le awhionga whatua ia peau le ulua i a li ioane. Ia lea ua mafuta mai le tātou kur kalame. Ma lo lava le mafuta mai. Whaafitai foi i le sunga ia rasta tu i la epa lea ua mafuta mai. Ia awa lava le tātou e vai vanga. Ia ma le tātou mafutanga i le nei e fiafi. O la utala la pe ona o tā ua. Ia o le vai so fo i le o tātou wanga. Ia fo i mata pena pena. Ia mo le whamana tuina fo i o le tātou ngangana. Whaatawa ina fo i o le tātou ngangana. I te tonu fo i o le nei tu no o tātou au mawai. Ia o le ngatala i Aotearoa ma New Zealand nei. Ia o lea ua whaasafua atu i le lalolangi atua. I so se vai panoa lava o le lalolangi o iai. Tama whanau o si o tātou tu no. Ia o te tari tonu e vele vai aso fou. E whaima vai aso e whaamanatu ai. Ia le taha ua o le tātou ngangana. Ia wa ale ai se ngana le se anga nu. Ia le na. Faila e te fia whaasoa mai fo i le nama tāu. Ia mana ia fo i ai ale ai. Ia le atu se iau lia le vai aso fou. Ai o le ana o tau o te fo i tala justusia. O le nei fo i aso. O le tala maa lie. O le whaasea a se ali fo i le cyclist fo i le malanga ia i le wila vili vai. O le whaasea last tama. So le whai mai masalo po wa whaaluanga i le whaapol whaalima. O na taula vea ia inunga le awala. O le mea le e whai mai le tala ale ali i lea. E pe i e le lehi ia le training o vaenga le ave pas ia nei te ua le fei kaman vaenga le ave pas ia te ia le lei ai mana ia tele no ta upu leo na o tau atu ai tustusia fo i o nei aso ia e amai fo ia watu ma fautuanga fo ia matata fa aso ai fo i le nei fiafi ma fa ai lua te fo ia ina ia mana mai fo ia le fo fato ata i lua ai fo i soli Kai aku o le vaenga le ave pasia li e sei va ia e nai tangata le atu nuu nai fewa i wila vili vai. Ia whata ua fo i lato. Whata ua fo i lato. Io e lato right. I lungo le awana. Ia le alai fai mai stama lea. So le. O le meo ke fai aku ai. Wa pe ia nga le pasi le awana. Io e. Ia ai fai mai la le fautuanga lea li ilea. Ta tauna na ta tau i ave pasi nei ia na faini ala to wa onga le lei ioi fa manatu ia tu la fono lungo le awan ia ma sei mana tua mai ai ma to ia fe wa i
I wila vili vai. Ia le na, e loa fo e mātou le whewa i lunga viuli i wila vili vai. Ia tū la whono le awala. Ia a o lea e whaase asa tama lea mwhai mai. Whaalua i le whaafana tau la vea i lunga le awala. Ia ona o le tūlanga le pe e le amana ia. Pe e le amana ia ina. Ia e i la tau ave pasi. Ia la tau ia e whewa i wila vili vai lunga le awala. Ia sa o le leile whaase asa tama. Io ia mana tua le leile tātou. Ia e le nga o le pasi a le awala. Vai, e le nga o le pasi. Ia o le winga fo ila lea o le whaase asa tama le neina e whewa i le wila vili vai. E le i lewa atua masalo po ua probably a month ago. Io le ana lave veai ia pedestrians e to o lua i Papatoe, i Puhina Road. Ia o le isi la tangata o le auvaenga le ana maliliu pena whaumatia ilo laso i fua e le pasi, wa run over le pasi. Ia o le anko o le isi whai a onga o ila ua onga. Ia o te ile whaanoi mai e alulanga bereavement leave. Ia e avatu le fesili e sautali o ia se vaila iai. Ia tautuana la mātou tātou ave pasi. Ia e le nga o kou le awala ali. Ia se i tangatana ia e le ngata i tangata whewa i lunga le awala. Ia o lea la ua au mai fo le whaasea ana a i lātou o loo whewa i wila vili vai. Ia se i mana tua ane lātou. Ia mānaia o le nā fo i tustusinga o le neia fiafi wa o tau atuai. Ia ele leifo i e whai ma whaamanatu. Whai ma whaamanatu ia i tātou i lunga o le ala. Ia mana tua e whautauta lei. Ia a whai e langona le vai vai. Ia e sili ale sui o le aveta avale. Ia a whaapea fo i o le nā. Ia awa te whai ngā luenga tātou ave pasi. Ia a e whai le lei whaanoi pe a whai e le o mālosi le lei. E alu e whaatau nuu le ngā luenga ina ne i a whaina. Ia pei fo i la ona tā ua e nei vaenga lea e whewa i lunga o wili vili vai, o wila vili vai. Ia le ngata fo i leo ni whaafita au le pe e le i levana tuana i atu. Ia nai tangata ia sa lave vere pasi mamari liua i lava. Ia ole tasile nā tala whaaso atu, ia alea lae tiptilo atu. Ia le fo ua whaasoa maisi o tātou o tunuu. Ia i lunga o le tātou ala leo, ia ma le tātou Facebook page lea e live atu ai tātou. Ia, na, whaasau waisi nau whaasoa fo. Ia, ona mawhai leo na o wha leo atua, pe a whai e te lefia vili mai a ka ika. Ia lelei, whaafeilua i atu fo i lai whale tua ia niwa neta sifa, ia leo ua mafuta mai. Welcome to our show tonight, my dearest Auntie Eseta Frost, all the way from Gold Coast i Ausitalia. Ia whatalofa atu fo i le tausala ia le sina lo longa. Ia, talofa my darling friend, ma lole mafuta mai le tātou Purukalame. Ia whawhelo e tfo i le sunga ia e lesi to finga le wo, ia le fo ua mafuta mai le tātou Purukalame le nei fiafi. Ma lojo o hapete, ia la ngata fo i lea, ia whawhelo i atu i le sunga ia tali amitua nai, ia le ua mafuta mai fo i le tātou Purukalame i le nei fiafi. Whawhita i tele, ia o le pesela le nei, le atu uina atu e awa lo whatu ai, mo o tau lea whatu a mafuta mai le tātou Purukalame i le nei fiafi. From Oski Band, au i le tauola, au i le whangota. Tell me, baby, say I wanna be.
Oski Band ma le tātou peselena au i le tauola au i le whangote pe ona sa awalo whātu ai ia mua tātou pa anga o e whatu a mawhuta mai i le tātou porokalame e vai vanga ma tau sala o le pō i lungo le tātou ala leo le radio sa mo tala ave ma le TV tala lasi ia le ua tau nuu mai le pese mo le manao mai le sunga ia Filippo Leolahi ia ma whaapea mai ia tu watu pese na le BG e awalo whātu ai pa anga o malava o loo mafuta mai le nei e fiafi ia le pese le nei mo o tau. Don't forget to remember me from BG. That you have left me. I keep telling myself that it's true. I can get over anything.
Bee Gees, ma le tātou pesalena, don't forget to remember me from Filippo Managing. Leolahi. Ia, momoli mai ai o nā lo whaanga, mo le tātou au eva eva. Ia ma le au mafuta mai le tātou porkalame eva evanga matau sala o le afiafi i le nei fo i tu lao. Le pofa talo fatu le sunga ia Joe a pete, ia le ngata fo i lea o le sunga ia Moana Fiu, lea e mafuta mai le tātou porkalame. Ia whaafeiloa i atu foi i le sunga le whaletua ia Cecilia Ngango, tuinga mana lea ua mafuta mai, i le tātou porkalame le nei afiafi, le tau sala ia whaafou tip lady, all the way from New Plymouth, ia lea ua mafuta mai, ia awalawa eva evanga, ia ma le tātou mafutanga lunga le tātou ala leo le nei afiafi, ia le ngata foi lea, e whatalo fatu, talo whaisha o Auntie o Esther Frost, ia o loo mafuta mai i le tātou porkalame. Whaafeilo i atu lo sunga tali, were from, ia le o Mautinopo o ngā whea, ia o lea o mafuta mai i le tātou porkalame. Mā loa lava tali, ia le ngata fo i leo le sunga ia Tommy Mose Whaamoe, ia lea i mafuta mai i Victoria, ia mā loa lava le mafuta mai i le tātou porkalame. Le ngata fo i lea, whaafeilo i atu i le sunga ia ngafa ia ka lahi, ia o lo ua mafuta mai, ia ma eva mai fo i le tātou porkalame i le nei afiafi. O le pesele nei e momoli atu ai o lo whaanga o le tātou porkalame whaapitoa lava, ia mo le, I think it's called Get Well Supergroup i Mangele. Ia lea e taitai mai ei le tausala ia le sina lolonga, ma taia, ia le ngata fo i leo tali amitua nai, ia ma le tātou vaenga o molo whapena o na whaamalo losi pea, ia e tautua le tātou utunuu, ia awale tūlanga leo le whaamalo stino, ia po le promoting o le healthy eating, ia ma le tō anga e whaanga iotino Zumba mai, ia le pese lale nei mo o tau, ia awale tau ngā luenga fo i o lo o soasoania i sio tātou utunuu, ia whaalalo toto mawanunga ia maanga ia ioe tō anga i oe inu le vai fo i lea le Herbalife, ia ma whaile Zumba, ia ma tō anga fo i wharisavali, ia le pesele nei whapitoa mo o tau, ia awa fo le tau mawhatanga mai le tātou porkalame i le nei afiafi. Siva mai Samoa from Christy Vai Mosso. Fiona
Ia le tātou pesle na tai nātu. Ia awa lava ia le tātou super group lea mai mangele. Ia o loo taitaina le tausala ia le sina. Ia e mai se foi. Ia o le sunga ia tali. Ia mai lātou umalo whapena. Ia o na whaongaina foi lea porokalame maatango fie. Ia lea foi ua mai tau watu. Ua to tele foi nisi a tātou pa anga lea ua mafuta mai. Ma loso i fo manuia lau sunga i le tau sala siniva tai whela sua. Ia lea ua mai tau watu. Ia o lo ua e mafuta mai i le nei fo i a fiafi. Ma loso i fo manuia lau fionga ngal malemana lau i titi. Ia whaafitai te le lava mo le mafuta mai i le tātou polo kalame. Ia le atai nā tu whaapitoa la le pesale nei mo o lua. Ia moli atua ia lo whaanga o le tātou polo kalame. E vai vanga ma tau sala o le afiafi mo lau fionga. Ngalu male mana lau i titi. Tomata. Ia male whaletua ia e seta frost o lo whapena o na mafuta mai. All the way from Gold Coast i Ausitalia. Ia mai lato umalava o lo whapena o na eva mai i le nei afiafi. Ia le pesale nei mo outou. Here, this one. From our Fijian band. I'm only human. I'm just a man. Lord, help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway
time. Ia le na whaafeilo ia tuai. Ia mamamoli tuai alo whaanga o le tātou polo kalame. E le awhionga ia ngalu male mana lau i titi. Tomata. Ia male whaletua ia e Seta Frost o mafuta mai i Gold Coast i Ausitalia. Ia mai lato umalama lo whapenau na mafuta mai i Ausitalia le nei fo i fiafi. Whaafeilo e fo i la i le sunga ia Loretta Ioane. Ia le ua mafuta mai. Hi guys. Ia le ngata fo i lea. Ia o lo o tele lava le mafutanga mai a si tātou utunu. Ia o te talitonu o le musika. Ia o le isi fo i mea le o talitonu ina. Ia o na ua leva fo i ona tu ua le tātou purukala mea. Ia, manai, pe manai a le whai mawhāpāma, ma whai le holiday. Ia, e sau ai fo i, o i fo i loa ai o lea ma whana le tātou mawhutanga. Ia, i lunga le tātou ala leo ma le tātou purukala me mansani. Ia, o lea ua whatu a 2 minute, ua te ai nei le tu lae valu. Ia, va ai o le u whatu a te le tu lae valu. Lona winga, ia, se i tautuana e pei fo i ona whamanatu atu ana leila. Ia, nai whanau ma le tūlanga o iai se mea onga o mono o mia ai le fsoswani. Ia, manatuane i la tau ai o leana out mai le paketi a le tātou malo. Ia, mai tauina i fo i le se vaenga tupe le ua tuu mai. Ia, mo le ofisa wa onga, po le tūlanga fo i o awa onga whaafeilo i atu e le sunga ia o lai a inga fonotisi manu afo. Ia lea ua mafuta mai malo lava le soifua manuia i lau sunga. Ia whaafutai fo i mo le mafuta mai. Ia le ngata fo i lea le fo ua mai tau watu ua mafuta mai le tau sala ia Lorinaya Paua Raisa. Malo mafuta mai i lau sunga le tau sala. Ia malo whaafutai tele lava. Ia o len tau whai atu le tala. O le tūlanga fo i lea ua out mai ia itua ia le paketi. Ia ua iei sina vae ngā tupe tau whio lolo. Ua tuu mai leo mana ia tūlanga le ua iei vae ngā tupe tuu mai mo le ofisa mo awa onga. Ia ma le ofisa o soifua malolo ina. Ia ai mai se ono o le whinaunga lava lea mai le amatanga i le tūla i mai o le leipa. Ia le tūlanga lea o le whaatawa ina. Ia mao o atuai ia le fsoswani mo a inga fo i lea o mana o mia te le fsoswani. O lea fo i la pe ona o whaaso mua mua. O le vaenga lava lea i le area leo te whainga luengai. Ia o lo o iai al vaenga lea o le tau mawhai au nai mai whanau tutonu o a onga amata. Whaafeilo i atu le sunga ia se Yuli. Vector Elisara le ua mafuta mai. Ia pese tonga i foku o ngu loa. Ma lor se fo manuia lau fiong se Yuli. Whaafutai tele mo le mafuta mai le tātou porokalame ni ne fiafi. Ia ali Filipo le mo kupu. Ia ngā lau kau. Oi ka lo fai. Ia le loa lai au pula me le tupu. Ia lea whaina. Ia ma nei al tūlanga le nā. Lea ua iai fuanga ia e o tuai le soswani mo a inga fo i lea vulnerable children ia o pito nuu lau tinga lue ai ma le tūlanga fo i o le onga o mafuta atu ia e whataua te le mātou ia le tūlanga o le tuu avanoa i o tuu avanoa ia ma ave le avanoa e le o le wakua fo i o le avanoa. Ia ai take advantage ai o le avanoa. Ioi. Ai mai se vaenga le i takanini papakura ioi anga ia tu ngai piko lai o. Ia vaenga na le fa mafa ia lau tala noa le nei fiafi. Ai o le tūlanga lea e na o le masalo au mai tau watu i le road a le a ongan pe na o le 5% ia a inga Samoa o le 5% Samoan family lai whaonga ina le mātou service. Ia o le majority ia o le au mauli. Ia o le tūlanga le nā. Ia ke le me fuli le mea ai tamaiti fuli le van service. You know. Makua maua lalo ala kukongi. Ia ai ki ofo. Tā lo whai lau sunga Miriama wha amaile. Ma lo le mafuta mai le tātou por kalame le nei fiafi. Ia
le winga na tala fa pe te ala la li tula ia awe te no fai io ngai me va ai ia i Kids Count i Calvin Road i Papakura ia te le lava vai ngon mato service ia e maua le sosoani mo o tō mātua mai se lava nei mātua la iti the New Zealand Bonds ia la ua whamanuia ina i alo mawhanau ia va ai il vaenga le te tonu o nga e watu va ai lea o nga e fia enroll ai sio walo ia makua ko i al vaenga ngai fasili ia matua ma le leilo fina ngalo ma le mete mana o ai i le saunga le mu ia ma le mautinoa quality learning opportunities for your child ia ona e talia ina loa lea ia e ale ai ia sa vali atu e ai ia o i Calvin Road i Papakura ia le na maua te lea vanoa le leila iai ia ai mai se foi o le service ia that we offer and provide for our under fives i le fai tu le la Papakura ia whaafelo ai atu i le tausala ia fia whaalongo le ua mafatamai i le tātou porokalame le nei e fiafi e oe ma lo lava whaafitai tele ia mo le mafuta mai o le pese leo le atai natu tu la ia ne la ia saa mai ai la tu uma ia fatu a mafuta mai ia e le vaenga le na o fonga natu o to suafa ia tu la ia ne la ia le pese leo
I tai ua lili a pe o le nana whatalo whatuai. Ia mo le tātou au eva. Ia mapaanga masani o sia tātou. Porokalame le eva evanga ma tau salo le fiafi. Lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave. Ma le TV tala lasi le nei fo i e fiafi. Ia malo le ua mai tau watu. Tua tele lava o loo mafuta mai whaafutai telefoi. Ia mo le ono sai mai ma le tāpua inga. Ia a ofa ngā solo le tātou porokalame le nei e fiafi. Lau sunga la faele fisolai. Ia o le tausala po le fretua ia sisi lia ngango. Ia mai se foi o le sunga ia moe famuina Joe a pete. Ia o le sunga foi ia Loretta Ioane ma lofa aftai tele mo le mafuta mai. Ia le ngata foi lea o lau visio le tua. Ia lea sau noa mai pe ai sea ua lili ai tausala o le afiaf. Ia le lia sore le kimu. Ia le na ma lo lea ua se fulma le tolu minute. Ia o te ai nei le itu lae valu. Ia tātou i New Zealand nei. Ia ai mo tātou pa anga o lo mafuta mai i tua atu o New Zealand. Ia ma lo le ono sai mai. Whaape na fon whaafelo ai atu. E le sunga ia Jean Lee. Toffs tui tama le ua mafuta mai. I le tātou porokalame whaafetai lava tālofa fia. Ia ma le sunga ia Miriama. Whaamaile. Ia lea foi ua mafuta mai le tātou porokalame. O le tau sa ili atu ali Filipo. Le tau sa ili atu se pese mana ia. Foi lea foi le pese wa ili ana e taina mai mo mātou. O leo ke kau sa ili a kua po o fea o iai. Ioi mana ia foi le nai au mai. Ia fafonga i eisi o tātou atu nuu a. Ai o le pese le lea se i o taina atu from Tatiti Filipo. Volume 2. Track 5. Kai le anga le lei. A se ko pai fo. Ta lofa tu tele tanu wasa tu pai ono. Ma lol ma fta mai. Ta lofa tasi tu le tafonga. Ma lol ma fta mai le nei fiafe. Kai man ko pai. So le se yo o mai ar ga ko pai o sangei. Fatalo fatu le tau sala ya sunema ali. Ma lo le mafuta mai. Ya, Manuel fianga e mga luenga i lau sunga le tau sala tau tele.
Titi Filippo ma le tātou pesale na, ia, na awalo whātua ai mo i lātou o malawa o mawhita mai e le tātou poro kalame le nei fo ia fiafi. Ia leo mai tau watu ua mawhita mai le tau sala ia penga waa, ia, mai i Ausitalia. Whapena foi o na whaatalo whātu i le tau sala ia, i oe le tau sala le whamai le whainga luenga sunu. Ngale koe sau, o le sau tau sala ia tua tele tanu wasa to whai ono. Whaftai tele mo le mawhita mai uso, ia e ia manuia tele le whianga ia o oe, ia mga luenga fo i o le nei e fiafi ia, a o whianga i le tau sala ia tua tele ma whi au mga luenga o le nei e fiafi. Ia le nā lau manatu ai fo i le te tau na tai nā tu se pese, ia e awa lo whātua ai mo o tau o malawa lo whianga i, ia, ma whi au mga luenga o le nei. Po, ia au so na mawhawhau tele. Io e. Pe ia ro pesi le ka mga o ia le ia arua huia mo o tau. Patalo patilo sunga journia, sale ula filimawa, ma lole mawhita mai.
Sabrina Su'a. Ia mautu atasi o soa ma le tātou pesele nā mai mau pe ana e loa mai ika. So, pai a kore vaenga rea so le vai seki an musika a maro jau a pete. Ia, whapena fo i ma le tātou au e vaiva uma o lo mafuta mai. Ia o musika lava a wā o tō. Ia ma le tātou mafutanga. I lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave. Ma le TV tala lasi ma le tātou porokalame. Le vai vanga ma tau sala o le afiafi. Ia, o le ia i le sia tātou tamai whasaralaunga lea. O le social. A teine o le Oli Club. Ia, o lea e whaatau nuina le whaamoe moe lea. E lea soto nai lo 2nd of June. Ia e whaatau nuina lai i le Club Royals i Cavendish Drive i Manukau. Ia, lea whamai sa fuluta lale ulu fale. Ia, po inai whaafia fianga. Ia, e whaau popo i lau tā whaonga i le afiafi lea. Ia, maua fo i tau mawhitanga. Ia, e 5 tā lale sapa. Ia, e whamai e 2 tā lale pork buns. Ia, sole. Sekia, ia whamai mana ia fo i musika la tau ia. Ia, and social entertainments. Ia, from Siva Moore Dance Group. Ia, mai se foi. Ia, to solo alau paanga. Ia, i le afiafi lea. Mana ia e lulu. Ia, mawai fo i mawhanwhana lisini va. Ia, ma vaenga leo moe. Ia, vaenga le laka mai. Ia, le la tarata i manukau. Ia, va ai ane le manatua e tu. Ia, wha maulo le diary. Ia, whaloa e lo le diary. Ia, ma le penny. Ia, tusi e lo wha mau e lo le asole na. Wha pine e le asole na. Ia, ave e lau paanga. E wha fia e foi. Ia, i le porokalame le a teine o le Oli Club. Ia, i le aso luo uni. Io e le aso tō nai, le aso luo uni. I le Royals Club i Cavendish Drive. Ia, maua fo tau mawhitanga mo le 5 tā la. Ia, mai se foi o le pork buns. Ia, o le maua fo i lina i le 2 tā la. Ia, manai social entertainments. E whaau popo i lau e vanga o lea fo i a fiafi. Io e. Ia, le na, le whai mawhaenga lea. Ma ngai an musika ngai me whapenga, ngai pesenga. Ia, e whai mawhau whaunga mai ai. Ia, le fo whamai lea li inga i whamai. Ma nei al pesena o te manatua i se o whale tiu karu. Whai se o ngā wife. Ia, a o soifua mai. Ia, a wha peole na. Ia, ma lole on sa ia te. Oe, ia, le pese mai a Ben Vai ma le malu afiafi. Ia, ma ngai al pese ngai. Whai mawhau whaunga mai e vaenga na. Io e. Ia, e maua whawhawhine pan. Sole, ai.
fiafi from Ben Vai. Ia, ma le tātou e vai vanga lava o le nei fiafi. Ia, ua lo fatu ai. Ia, mo si vaenga le fatu ama fata mai le fale tua ia lise se ua lunga. Whaafitai tele mo le mafuta mai le tātou por kalame le nei fiafi. Ia whaafeilua e te foi e le sunga ia palolo ropati. Ma lo lava le mafuta mai le nei foi e fiafi. Ia le ngata foi lea. Ia, ma ele vaenga le fisili mai. E maua foi so e ma le sa o le ia sinivas. Maua so se mea. Koso lau panga i o tātou por kalame lea i le aso lua o Juni. O le aso to nai 2nd of June. Le tātou whaafia fianga le nā. Ia, maua i fusina evo le weekend. Ia whaafeiloa ia te foi le sunga ia Fata Imo. Teresa Aolele i potau lea ua mafuta mai. Ia, ma alofa aftai manuia lava. Ia, e le alofa ma le anga le leo le tua. Ia whaatalo fatu foi le sunga ia Fata lea ua mafuta mai. I le tātou por kalame ma alo whaftai tele. Hai! Ia, le ngata foi lea. Ia, lea fo mafuta mai le tausala ia palolo ropati. Ia, awa lava le tātou. E vai vanga lea ua to e luas fulu ma le 2 minute. Ia ona tā leo le tu la e iwa. Ia ai mana tua foi le anga o leana whaina sina tuai le titi ona amata le tātou por kalame. Ona na winga la. Ia kako unga ia kuia se i awha le iwa. Ia ona tātou wha mawai foi lea. Ia ai o loo to a tele lava. Ia o loo mafuta mai e awalo whaatu tātou por kalame. Ia malea vai vanga fo ia sia tātou tunu ule nei fiafi mona ia tātou pa anga le ia mafuta mai. Ia mai fiti. Ia male au mauli le ai mafuta mai ai lunga le tātou wala leo. Io le welcome to our show tonight. Fire Lucy. Ia and Fire Mela. Ia le pesele nei mo o tau. Ia so mai ai male tātou au mafutanga le nei fiafi. Io ia ngā. Sei fai.
tātou peselena, ia whaafeilo ia tuai, ia mau alo whātua i whore tātou purkalame i nā ia tātou pa anga fiti, ia mana ia tātou pa anga maori lea o loo mafuta mai, ia mawhai pia lava mō lātou, ia le talia ina o le tātou purkalame i o lātou maota malawa, ia mana lātou e vai vanga fo i mai e tātou le nefi a whatalo whātula i le sunga ia Nasareta Lilo Maiava Johnson le o mafuta mai, ia le ngata fo i le whaftai lava palolo robati, ia mō le mafuta mai. Whatalofa atu fo'i, ia talofa anti e Seta Frost le fo uto e mafuta mai i le nei e fiafi. Ia ok anti ia le lei manu ia tele fo'i la le whianga iei ma le nā fo'i wha moe moe, ia alofa tele atu mo o tau umalama, ia manai o tātou a inga i nā i Gold Coast i Australia, ia maso se vaenga o Australia o lo mafuta mai ai i le tātou porokalame le nei e fiafi. Ia whapena fo'i o nā to e whaafeiloa i atu, ia whaafitai fo'i le tāpo i mai si o tātou o tunuu, ia a o whapena o na whaafoi nā tupea, ia le tātou porokalame ma le tātou e vai vanga le nei e fiafi. Se i tuptilo atu po utau nuu mai le pese, ok, le pese a le sunga ia Filippo Leolahi, salo si tai nā tuptato musika lea, ia e whaatalitali ai le tau nuu mai o le pese, ia mai le sunga ia Leolahi a wafo le tātou mawhitanga, ia Auntie Esther e Seta, ia le pese le nei mo oe, mo outou umalama, ia a wafo le whianga iei ma le nā fo i wha moe moe le nei e fiafi. Le ai moe, o le nei e whaatali atu le sungai, ia Joe ma le kōpai, whawhitai.
Yes, ma le tātou pesle nā loi mata o le fia. Ia, whapena o na awina atu. Ia, a wafo i alo whaanga mo a inga mai i Gold Coast le whaletua ia e Seta Frost. Ia, mai se o Anko Ngalamanamana Lauititi. Ia, a wafo i le whianga iai ma fuafuanga. Ia, pe ona ua whapena ona iai le nei fo i vaenga o le fiafi. Ia, ai o lea la ua tau nuu mai le pese a le tātou paanga le sunga ia Filipo Leolahi. Ia, e taina atu e awa lo whātu ai, mō lo tātou atu nuu i le nei e fiafi. Ah
tātou pesa le nā mai le sunga ia leo lahi, a Filippo leo lahi, ia taina watu awa lava, ia ewa vanga le tātou mafutanga, ia ma le tātou porokalame e le nei a fiafi, a o lea, o te tilo atu, o lea fo ua iei se tātou pa anga fau lea ufutu a mafuta mai, e whaafeilo i atuaila, e le tausala, kali mai ala ia so oso ko I vanga ne. So le e fa le e le nga ia o le ia fa talo fa tuai kali so le kali I ia ma ja to ko kala me e le ya fi le o ti lo to le fo le se ta to pa fo le no wait kali Allah fa ia ngala ia lea la ua misi atu es vaenga le a tausala ia mele naite ia lea e whaatalo sanga mai ia i se pese mana ia la vai au alo whaatu ai e isi ana mana mea o lo whea ngai ia ma whe au ma ngā luenga fo I o le nei e fiafi ia ma lole ma whata mai iti o le tausala ia le pese la le nei from Richard Parker au le whaamativa ino lo alo wha o alu ta mai whainga luenga ioi makua wha o ale alo wha la tau fo I mai yata ma ia lai se kia kua Richard Parker ma le tātou pese ua mativa lo ua lo wha Tina, nasi ngak mai lang saksi ya, weh. Elena, Melanaita, le Peselena, Peone Fatal Sangaina, e mamoli ai o lokaanga, mo lau mana mea ia fua tia langa langa, me se lukti.
Richard Parker ma le tātou peselena ua mativa lo ua lofa. Ia swape nao na mole tuai o lofa anga o le tausala ia Melenaite. Ia mo si ana maana mea o loo fia ngai mga luenga o le nei fiafi. Whawhelo ai atu le sunga ia kaisala lofa. Ia lea mafuta mai i Sydney i Ausitalia. Whapena fo i le sunga ia alofa. Lea na saunoa mai o lai mafuta mai i Amerika. Ia, ma lole mafuta mai Palolo Robati all the way from Green Lane. Ia, in the middle of Auckland. Ia leo mafuta mai. Whaftai tele fata imo ma Teresa Aulele Putau. Yes, I do remember beautiful Henry and Solange when they were very young and joined at St. John's Daycare Centre. Those were the old days. Ia le lek ma lo ia tonu ai wa ma tutua ma manuia fo ia la awa onga. Ia whawhelua ia tfoi e le sunga ia Lisa Asiata Lutero. Ia ma lo fo i le ono sai whawhetai le mafuta mai le tātou porokalame. Ia leo te tilo atu o sole lo saa mai si o tātou watunuu. Ia ai ono o le mātango fia o le tātou musika. I le nei fiafi o i lea la ua toe mau atu le sunga ia alofa talimao. Ia lea i mafuta mai i USA. Ia po o Amerika foi. Ia awala vale tātou porokalame. Ia ma le vai vanga o le nei fiafi. Ia le ngata foi lea whaafeilo ai atu tā alofa o hana matautia le veiti ngā. Ia o lo whaapenao na mafuta mai. Sa o le le o le mā nei ai o le musika le pese lea na tai nātu mai le sunga ia Filipo Leolahi. Sa o le whaasoa lea e whaasoa mai lungo le tātou Facebook page. Ia o le matua e le mai i ama whawhongo ka māloa. Ia e mea tutu a whameiris ko inga. Ngea pēnā whon whawheilo i atu e le sunga ia Lasi Songa lea ua mafuta mai whaafutai Lasi. Ia mo le mafuta mai le tātou porokalame le tausala ia Siniva tai whila sua whaafutai tele le mafuta mai i le nei fiafi. Ia ma loa lava whaafutai isi o tātou atunuu tā lofa Melenaite i oe ia ngā ua mālulua e le fiafi a. Ia o lona winga la. That's a hint. Tā lofa i le sunga le whaletua ia siutu McCarthy le fo ua mafuta mai le tātou porokalame le nei fiafi. Ia fa pēnā fo in whaafeilo ia tu le tausala ia Pupe Lewis whaafutai tele ia le fo i ua mau atu o lo ua e mafuta mai le tātou porokalame. Whaafeilo ia tuai fo i le sunga ia Pam autanga Vaia Lave ia le ai mafuta mai i Penrith i Sydney. Ma lo whaafutai tele ia i le mafuta mai masalo o le tele o toa tele o si tātou tunu le mafuta mai tua atu o New Zealand. Ia po o Aotearoa foi. Ia o loo fia mafuta mai lava ono o le whaafafonga mai le ngata e whao ngā le tātou ngangana Samoa. Ia ai o te talitonu foi o le musika. Ia o le isilana vai fofo. Ia o le whenga iai o i lātou ma wheau ma ngā luenga māsani. Ia le ngata foi lea whaafeilo ia tu le sunga ia mata wha moe tau loa se lau. Ia ma lo foi le mafuta mai. Ia whaafutai tele foi mo le ono sa i mai le tātou porokalame. Right. Solange 20 and Henry 18. Oh my gosh. Ia ma lo o ua lofa tele atu mo la ua i le tātou porokalame foi le nei fiafi ia Solange ma Henry. Ia ioe. Taimio under fives ia le ala ua manuia fo ia la onga mal fasolongo o lo o lua soifua ia ma lo staimi tātou wheloai ia ma ua fo i leo se fia ia le ngata fo i lina ia o tātou pa anga masangi le pese la o le a tai ngatu o manatu tai ngatu le pese ma nei le nei ia sa ama ia tātou pa anga masi o tātou tunu o lo mafuta mai i Amerika. So se vaenga lama o Amerika o loo e ua mai ai le tātou porokalame i e vai vanga ma tau sala o le afiafi ia le pesele nei
e te sa mai ai. Ioi, o le musika lava kui kui. Kāre si tū. Ia, tari kai ke le whai aku ai, e ke sau anga wa ke ia oso mani ngā. Ia ngā, le musika le mo o tau. Yo, lunga, alu loa. Yo, big wave. Tell them I call. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Yo, Nice cool yo. breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. I tell you, mama, well, step on the dancing floor. Hips be winding, the tail rewinding. Take it to the island way. Ia, whapena pon whawhelo i atu. I le sunga i le. Po mai Dr. Bonifacio, whaktai mawtamai. Jam in this small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says you want parties, so can we make these flames go higher? Lunga, halo iai, ia ngā. Ngā o umantau sami. I kura a koa ngang malolo ai. Ia, lunga long whame. Yo. Te Felicity va Pamela Antonia. Ali ai niva. I'm jumping out and reggae, rapping blue, green and yellow. We jumping and make us go wine for me, baby. Speakers pumping, people jumping. We're jamming the island way. Shout out to the good time crew all across the island. Ali ai palolo. Yo, Shoes yo. 2 by 2 and I'm shining bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Yo, yo. Chucking more fina, ane. Yes, one topic for below now. Take it to the max now. Jump in the small jam way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says you want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, anane. Ali ai.
whea wai mo o tau e le mai. Ia lea ua, se whuru ma le 2 minute o te ai nei le tu lai iwa, ia tātou i New Zealand nei, ia o lea lava e mai tau atu o lo o mafuta mai pere to tele o tātou paanga, ia mai si o tātou tunu o, ia o Australia ma Amerika, ia manisi vaenga o le tātou o tunu o le laulangi o lo o whapena lava, ia o na mafuta mai aisi o tātou o tunu o le pesa le nei, e awalo fatua ile polo kalame le vai vanga ma tau sala o le fiafi ia mo tātou paanga fo ia lai no foto atas ioi vai nga le fa mai vai enge mai ia mai nara se pesel ngale mo mako ia you know the single mai ia if you single mai ia le na le pesel ale nei mo o tau ia e mo moli atua ia lo faanga o le tātou polo kalame ia mo o tau ma tau vai vanga ia na o oi na oi le nei ia mai whakawhanga mai Malo fata, malo lava, Teresa, sao lele, sao noa. Wa malo ia le au sa mai Australia. Anga le mali lili ma ko ngai. Au sela, oi, se moe. Ya, fai le mu me la ia ka kopese le. So oi lana na sai lunga le maunga ono sai ta ua o mawhawhaunga. All the single ladies, yep. Ayau malolo sinti palolo. Ngau mai. Le filio tama. Oso oi malana. Jaini ma malo le sasa o ma faunga lo famoni lena ia e polonga matatali Oniva na triple. Ali Pam. So the Saturday, Teresa, triple mine.
Moso oi malana au na from Christy vai moso. Ia le na momoli atu. Ia matai na atu mo tatou. O mga 5 ia. Le fo ula mai alva enga le. Kalo fai a niva malo niva lon sai. Ia fa feilo ia tuai le sunga I le tausala. Ia le uso a fa sala lau sunga ai fua le asi sua. Ia le fo ua mafuta mai le tatou purukalame. Ia la ngata fo ilea. Fa feilo ia tu le tausala ia Paulia Frost. Ia le fo ua mafuta mai le tatou purukalame le nei fiafi ta alofa darling. Ia alofa anga mo oe. And baby. Ia male mafuta mai le nei fiafi. Le tausala ia le sina. Matei alolonga ia le fo ua mafuta mai le tatou purukalame. Ma lo lava. Ioi, oi, ea, you do love that song. Kalo fai. Ia pe ala te taunu tā te pe semana. Ia. Ia, ma lo. Ioi, lena tau sa ilia te pe semana. Ia lava. Ia, ona ua tele le tātou au mafuta mai. Ia, e mai se o si o tātou tunu o lo tau pati mai pea. Ia, ma whaafafonga mai le tātou porkalame. Lungo le tātou ala leo le radio Samoa tala ave. Ma le TV tala lasi nei fo ia fiafi. Ia, ma le porkalame. E vai vanga ma tau sala o le fiafi. Ia le tātou pesale nei from Makali before the next teardrops fall. E au alo whātu ai. Ia, mo o tō uma o lo ua mafuta mai. Ia, ai mai se lava. Ia, mo si o tau songa lea ia Paulia Frost. Ia, le ua mafuta mai. Ile nei fiafi le pesale nei mo o tō uma lava. O le sa mai. Ia, ma eva mai. Mafuta mai. Ia, ma whapena foi o na tātou mafuta ile nei fiafi. If she brings you happiness, and I wish you all the best, it's your happiness that matters most of all. But if she ever breaks your heart, if the teardrops ever start, I'll be there before the next teardrop falls. Inegemo malo e kwarahi, laloi baina hadidamu, baina vasi oyede senia. Ema bai nakamonai, oyeha taimu, lalbai navasi, iruru masakabira nainadahu. Patalo fatu foi le sunga ia e Sarah Leota. Ia le ua mafuta mai. Malo foi le onsai. You need me by your side to drive away each teardrop Talofa Ramona Lily. you cry. Raphael. If she ever rips you blue, O le stau sala lai. Visi. I love you. I'll be there before the next teardrop falls.
Ai, sole. Ia na, o pese ai whai mai e tō mawhauwhaunga. Ma loa li i le soifa manuia i lau sunga i le tau sala whaasala lau ai fua. Ia e sa o le leile saunoanga. Whaafeilo ai atu i si o tau songa. Ia le tau sala ia Ella Foster. Ia le ua mafuta mai Sydney i Ausitalia. Ia le ngata fwoi o le na whaafeilo ai atu i lau sunga e Sarah Leota. Ia, ma lo le mafuta mai. Ioe, leave by my side. Oi soli, ele stay by my side. Ali e mai a leave by my side. So le se vai fale le. Ma lo whaftai tele. Ia, le mafutanga si o tātu utu no. Ia, a lea ua luas pulu ma le wha minute. Ua te ainele i tu lai. Whalo no winga toe. 5 tato minute. Toe 5 tato minute. Ia te toe a leo te mai tau atu. Ia. O loo mafuta mai, ia mafia whaafafonga mai pelo tātou atu nuu, ia tātou musika la vole a fiafi o lona winga, ia tūlai mai la, ia masasa mai, au wā, o le a whaanga solo atu la musika fo ia o le siva sa mua wa vai aso le wha manatu ia le tātou whaataua ina foi, ia o le ngangana sa mua, ia o te nei, ia maso o se vaenga o le lalolangi, ia tūlai mai la ia masasa mai loa. Yo. Hit. Yo. Awe. Alo yai ni ba. Vai li pola le waiuli mai o. Vai ai pau. Sawia. Yo. Ta lofa moe fa wo fa le pata. Fa tai ma fa mai. Yo. Ika. Lalo. Awe. Yo. Mai tēne tau sala Samoa. Yo. Lalo. Hi, Sippy. Ali, ai lau hi. Yo. Pepe, ai, Julia Lipo. Soli.
ma ia sa alva nga le ai o ka se fia se vai bolo wale o ese maleki o le o matua le fia o ese se vai ona o le fia fa fonga mai musika ia masa mai ia awa o la ua wa matua mana ia vanga le fia ele mai ma ia kako ia lelei o le atatu fa solo atu la ile ni nai vi inga yo o tatu wala la fanga ia ona tatu malolo ile se fa mo o makako so le ka fe ya o ko aya ia kali mai ia ngala se afu ia me ngala o so ia ai ese fo il mele na mana o tuai ile tatu musika o le nei ia se fa tali la so walu i vai ngale Sao lo tato. Ni sao. Kan mai ya malo le on sai mai. Ha tai tele le tato tunu le mafuta mai. E le tato por kalame e le pese o le video le wa. Yo. Talo pa sementa.
Fia band ma le tātou pesa le nā le vi o le auwaa. Ia, whapena fo i ona tu ina atu ea walo whātu ai. Mō a tātou pā anga uma o le nei fo i a fiafi. Ia, e whamana tuatu lea fo i ua wha sila atu fo i le tātou porokalame māsani mai le tu lai se fulu. Ia, se ia pā ia fo i le tu lai se fulu ma le lua i le nei a fiafi. Ia, le tau māwhutanga ma le sunga. Ia, KB. O ka malo KB, le koe sau se fulu. Ia, o no tau mawhuta atu ai fo i le whatasi ai. Ia, ma le suia whasalau le sunga ia Lenny. Ia, mawhuta mai i Australia. Ia, whapena fo i ona tau e waewa. Ia, ma whafonga ina lau tō whaasausaunga. Ia, mai le tu lai se fulu i le awhia finei. Ia, se ia pā ia fo i le tu lai se fulu ma le lua. Ia, e whaafeilo i atu i le tausala ia ote, Vanessa Luma Lavea le ua mawhuta mai. Ia, le ngata fo i le whaatala whātu lau sunga Aaron Sila. Ma loa lava le mawhuta mai. Whaafutai teli si o tātu tunuu. Ia, mō sa anga māta ngō fie. Ia, e mai se fo i o le whaasoa mai lunga le tātou Facebook page. Ia, po o le itu lau o fōlinga. E a lau pepa o fōlinga mai. Ia le ngata fo i lea, oi, whaafeilo i atu le sunga ia Joseph Afa. Ka ma o Superman, lewa ko atu e o mai sole. Ma no soi fua manu ia i lau sunga. Ia, whaafutai fo i mō le mawhuta mai. Ia le ngata i lea, ia o le whaletua ia Niwa Neta Sifa. Ia e mai se le tausala ia Samantha Morris. Ia le fo i wa mawhuta mai. I le tātou por kalame le vai vanga ma tausala o le afiafi. Lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave. Ia, ma le TV tala lasi. Wa ofia sola. Wa ofia sola langa le wake ala foleiva sole. Ia, o lea ua le mawhai le mawhuta mai. O le toa tele o si o tātou tu. No, ia, awana i ngalo. Aua te alu esepe a tātou tau mawai. Ia, o lo ua sa uni mai foi. Ia, le sunga ia KP. Ia, ma le ali whasalalau mai Australia. Ia, le tātou usua whasalalau le sunga ia Lenny. Ia, tau te vai vātu foi. Se ia pā ia le tu lai se fulu ma le lua. O le sau noa mai Filipo. Wa ai le pesa lo nuna. Oi soli. O ai le ala na whanga. Pe le leile le ka umai o le ala na whanga. Ia ona o sa ili atu le anga ia. Ina ilo whapea mai. Se vai anga al pesa le makongu. Ia le leilo sau ngoa sa o mai lava o le ala na whanga. Ia ona o sa ili le pe maua. Iwe sa o le le ia lipo. Au se fōringa mai fo ia e ka whewhe. Ia le na o le masalo la. Le ala la sol tu la fono. Wa le e soli. Kuwaka lor se fulu. Ia tatou malolo. Ai sa uni mai KP. Ia ma le sunga ia Lenny whaatasi e foe. Ia ma le sunga le pule ia ngango. Ia awala va le tau e vai vanga o le nei e fiafi. Ia asa oso kulai su e musika le. E mana o mai eile. Le sunga ia e foe ia Filipo. Aia, le isi fo i musika le, ai se i kākula lea. Ai se i ufata tali pe tau nuu mai le vi o le la whanga o le li o lipo. Ole tau Yo. aluna. Awe. Ole a whai lea uma. Ole tau aluna. Yo e, aursi oa. Longa. Yo.
te whāturo, au atu i le mamanua, pa pewa e tāpua i ngā Samoa Sip. Manatu sangone savai olo afia I le paia o motu al Pasifika la mato o patalo whawhiwhianga nā mai le lalwhanga o sangone pe ona sa mōli mana o mai iai le sunga ia lau visio le tua a wālawa le tātou I vanga le nei whiawhi whātalo whātu I le sunga ia Mata River Beach le whatu a mawhuta mai le ngata fo I le nā e whātalo whātu fo I le sunga ia fui e le kana le o mawhuta mai le tātou porokalame pe lava na o whaailoa atu atu la le anga o whaingatā ia le tuuina mai o pese nei moli manao ia ona tātou maloloa. I lea whaawheloa I atu le sunga ia Canal ngalo malimana ainu u lea ua mawhuta mai Amerika ia o le pese le nei mai again from ia Filippo Leolahi ia ona toe tasi lo tātou pese manao le tilo tuai ai ona tātou wha mawai ai loa lea ia wha mole mole kari so le o le pese krisi masiringa I pese ali Filippo
against Nigeria. Africa stop mistreated. Africa stop mistreated. Oh yeah. Stop brutality. Tomorrow is another day. Will I be the one chosen to sacrifice my life for all? Will I Thanks, be Gus. a hero? Will my children understand it? This brutality. How long will I take this pain? About that time you stand up for your rights, fighting against this system to stop this drifting. Yeah, yeah, yeah. Never running out of Babylon. I said the people are ready to fight against Armageddon. Africa stop mistreated. Africa stop mistreated. Oh yeah. Stop brutality. We'll never, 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 never running out of Babylon. I said the people are ready to fight against Armageddon. Africa stop mistreated. Africa stop mistreated. Oh yeah. Stop brutality. Holiday in Samoa ne yafu I alena pe ona sa tu ina mai le sunga ia Filippo Lolahi ia awala tato e vai vangola ni e fiafi. Welcome to our show, Kaz Canal, Ainu all the way from Las Vegas, America. Yeah, always good to know that you can join us in and listen up for our program. Yeah, alofa tele fo'i mo oe, I le nei fo'i a fiafi. Yeah, whaafatai tele fo'i mo le mawhata mai lea ua maua tufatu a maua mai le toa tele fo'i usi tātou tunuu. Yeah, le sunga ia Ravina Nevili. Yeah, lea ua mawhata mai mai au sa tālia. Yeah, le ngata fo'i lea o le sunga ia Tavita Nau le ngutu. Yeah, lea fo'i ua mawhata mai from Adelaide. Yeah, malo lava whaafatai tele. Yeah, mo le tātou mawhatanga I le nei e fiafi. Yeah, e whapena fo'i whaafeilo I atu lau sunga mo e whaawo. Yeah, o I nei I au ki lani I ni usila lea tautua atu ai le tātou ala leo le Samoa Radio tala ave. Yeah, ma le TV tala lasi. Yeah, lau sunga Paul le ia taua. Yeah, malo le mawhata mai. Yeah, ua toa tele lava o tau lea ua mawhata mai pita I ane. Yeah, lea ua lata mai fo'i. Yeah, le taimi tau te mawhata ai ma le sunga ia KB. Yeah, ai mai se o le sunga ia Leni. Yeah, ma le sunga le pule ia ngango. Ia ma le tau mawhatanga wha wau ma le tūlai sa fulu. Sa ia pa ia le tūlai sa fulu ma le lua fo'i le nei a fiafi. Ia, ona whapena fo'i leo na wha solo atu pea. Ia poro kalame masani ale tātou wala leo. Ia o le saunoa mai ia Canal o la ua te ale tolu I le vaveao. Ia, ia la tau I o I Vegas I Amerika. Ia, le na o le tātou poro kalame na le na. Ma le tātou mawhatanga le nei a fiafi. Whaftai fo'i lau visi o le tua. Ia, le na o le tātou mawhatanga le na. Ia ai lo fangia le tua o tau fuafuanga oma. Ia, ai tari tonu I eise taimi fo'i o le nei vai aso tātou to e whailua ai. Ia, ia tai atu lo tu so I fua e lo tātou ma tai sili.
ia tātou toi whērua e fo i lea fiafio lea sa whareile. Ia ai mō le nei po ia wha soifua ina Samoa, ia ma le tālo sanga le au na vai vai, ia o se ngangana ua le tau tamali i lau whaafonga, ia po o se tū fo i maseanga i tūsa malau mai mua mai, ua le tonu i lau sila sila. Ia e matua atu i nā, e ma ngalo ai se leo, ia ma se au nanga foi a loo nei whaatau waa i le nei foi e fiafi, ia a o le nei taimi, ia manu te le ina whai ngā mālo longa, ia ai mai se foi. Stay tuned, 10 o'clock in 2 minutes time, ia ona tau mafuta lea ma le sunga le pule ia ngango, ia malana au waa o KP, ia maleni, mai Australia, ia soifua ia Samoa, ia manu ia tele le nei e fiafi. Tuila manua, o fua mātou mai ngā o. Mā nei au tuila, le tio au mai le siwaenga me le toi fo ia. Fia mātou o mai nei au tau. No! Ia nei tū fasili, ko ai leo a pisa i le malai. E lau pese a top! Adam whalatai, e o mai malipese malisiva, peitai, o mātou o mai malipese male whaafia fianga, a song and entertainment, leo o mai ma mata utu I whalatai. O te lei loa po le ale saoa. O loo tupu ai whawhita uri lea I Amerika Samoa.
ai o lai whaato a tau a mata i upolu. O si lau mai moa, ma lau silsila, i le whaafita uli whaato a tau a mata i upolu, au te le ilua po le al sawa sawa i Amerika Samoa.